Сәлем, достар! Баршаңызға қайырлы күн! Менің қолымда керемет коробкалар, ішінде не деп ойлайсыздар? Өмірімде алғаш рет Ерланға сыйлық сыйлайын деп тұрмын. Өте крупный көлемде. Себебі бұндай сыйлықтарды тек қана Ерлан маған сыйлайтын еді. Енді Ерланға да сыйлағым келіп тұр. Себебі телефоны ескіріп қалды. Сондықтан ең соңғы үлгідегі өзінің армандап қалап жүрген телефон алдым. iPhone 15 Pro Max телефон сыйлайын деп жатырмын. Вау, қандай керемет, я. Ерланның телефоны как раз ескіріп қалған еді. И маған айтып жүрді, 15 Pro Max алайық, давай саған. И сенің 14 Pro Max-ыңды мен ұстайым дейді. Бір кезде ойланып отырдым да, Ерлан ешқашан өзіне новый телефон алмайды екен. Өмір маған апере береді. Сол үшін бүгін Ерланға осындай керемет сыйлық сыйлайын деп тұрмын. Қазір Ерлан качалкіде, Ерлан жоқ кезде заказ бердім. Реакциясын бірге көрейік. Маған да қызық болып тұр. Үйде осындай коробка тауып алдым. Қазір осы коробкаға салып, лента байлап қоямыз. Ішінде қандай сыйлық деп ойлайды екен, осы көреміз енді. Телефонды ойламайтын шығар, өйткені розовый коробкаға телефон бермейтін шығармын. Қазір енді Ерланым качалкадан кейін бірге реакциясын көреміз. Қазынан әдемі байлап қояйын. Мінекей достар, әдемі қылып осындай подарочный коробка қойдым. Қазір енді бірге берейік. Ал достар, қазір Ерлан качалкадан кейін күтіп тұрмыз біз. Жасымен ұйықтап қалып. Намазын күтіп тұр ма балада? Та-да! Қызық болды. Қазір бермейміз ка, біраз әкен. Үйде шай ішіп отырған кезінде берейік, иә. Папаны күтіп тұрмыз, иә. Как папа келеді қазір. Папа келді. Я влог түсіріп отырмын. Мен күтіп алдым, ба не? Папа сағынып қалады екен да, бұл екі сағат көрмегенге сағынып қалды ма папаны? Жасымен бе ұйықтап отыр. Арыстан. Арыстан балаға шайлайды. Қолым ауырып. Не дей береді? Ұйқысы тұр ма? Иә, бұл да ұйқысы тұр. Кет, келмес маған. Келмес маған. Келмес. Бір шай дайындап қойдым, тамақ дайындап қойдым. Дайындап қойдым. Что вы делаете? Мэнгус! Мэнгус, мэнгус, джамка-то. Саган не вест, Томи был? Мамба? Я? Томи, саган не вест. Розовый коробка? Томи, кушь, маган не вынул кол. Тебе бірге ашам. Ол саган. Ере, бірінші, давай. Не деп ойлайсың күн? Любым розовый коробку маған, точно. Давай, мен саған айтай сразу, құн. Өте қымбат сыйлық. Неожиданно маған түсінбей тұр ғой, туған күн емес, мереке емес. Носки. Қымбат сыйлық, не деп ойлайсың? Айтшы, не деп ойлайтыныңды? Ай, бірінші, табайын. Давай, иә. Кішкене. Табыла тапсын дейді маған. Е, бәліп, шоп болып тұрмын мен? Бұнда сыйлық амағал қай заман. Өмір сен маған сыйлық бересің ғой. Розы көріпкіден баса таппадым, көп көріп. Жоқ. Білмеймін, сағат? Жоқ. Жүзік дегенсің. Мен дәбір шақ кетіп. Білмеймін ба? Что-то ауыр. Аша сақ болды. Иә. Мен уже шыдай алмай тұрмын. Сөйтсе ремень ба? Шанель. Дай тұрта. Қалайлайды байланған. Қысап тұр. Не емес ба? Розовый. Дейсен. Дей қауат емесің ба?
алдында осындай мен әкелгенсің сен? Арыстанды ма? Или тамиристі ма? Еще енді, я сонда. Тез нәмір емес, тамидікі болмаң, да? Коробку мен әкеге мен. Е, осын. Сонда емес ба? Білмейміз енді. Кедер мәзіп көткеніз. Ал, кульминационный момент. Да-да-да-да-да-да. Вау! 15 ма? Ты ожидал, да? Да, ну! Я! Сенің айфон 11-ың бар қой, не? Я в шоке, достар! Маған аперем деп жүрген, етері. Маған бұл, мен ұстайым ба? Yeah. Ен бізде андай да, достар? Телефон алсақ, всегда Гүлзат ұстайды. Типа 12, мысалы Гүлзат таңғаған маған 12 Pro Max. И ойлап жүргеміз, маған 15 Pro Max алып, мен телефонын дереу ұстайды деп жүргеніз ғой. Я опередила тебя. Точно? Я. Розовый коробку мне. Рахмет. Ты достоин самого лучшего. Рахмет. Кто болсын, қанча бай еңбектен жүрсін. Ева. Ютуб түсіріп жатсын, азына кешке дейін. Аллаға сансыз шүкір, осындай мүмкіндік берді. Ашайын ба, достар? Давай. Мен өмір Гүлзатқа телефон беріп жүрмін, маған беріп тұрған екен. Иә, өмір мен ашам да. Ерлан алғаш рет өзінің телефонын өзі ашайын деп жатыр. Та-да. Күшті-күшті. iPhone 15, достар. Я угадала со цветом. 15-тің шыққанына бір ай болды ма, болған жоқ па? Білмеймін. Новый, короче. Өмірімде бірінші рет новый. Еще цвет. А, это Вильгермен. Черный. Я Ерлан, черный. Мен, достар, қара айфон жақсы көрем, мені. Бір дей ма? Аха, но дөрі екен. Қара айфон жақсы көрем. Ел камерасын салыстырсаңыз ба, шасыр. Я камерадан уже разница бар, 15 на 12. Pro Max сенде. Я, кәдімде разница бар. Цвет ұнады ма көн? Я, мой любимый цвет. Я. Йо, iPhone 15-тің қарсы краялары андай. Зарядчик бар. Басқаша ғой. 14 цинк басқаша ғой. Аха, и зарядчик, кстати, зарядчиктері бұлардың. Екі жағы да Type-C. Аха, Type-C. Күшті-күшті. Мынау документ. Документ самайтын болған ба, кез? Қаз документ самайты уже. Самайлеген. Үші, нау, нау. Ал, кульминация, кульминационный. Күшті-күшті-күшті, игілігіне пайдалан. Құлай қалса, миллиондап ақшап келе берсін. Берекелі телефон болсын, иншалла. Тек жақсылыққа түсір, жақсы нәрселер ғой. Жеңіл ғой, білген, анандай. Мынау сырты не ғой? Қандай сап көрінші? Қандай еді? Новый материалмен. Жеңіл екен. Новый материалмен істеген 15-тісі. Вау, күшті. Стрим көріп отыр едім, түсінбей қалды ғой. Видео көріп. Достар. Қиям. Достар, енді сіздерге качественный видео түсіретін боламын. Иә, иншалла. А мен бұрынғы телефоным. Ереу, қалсаң, мен жүре берейін деп тұр да, просто ана камерасы уже кішкене бұлдырлайды. Қалсаңда. А, қалсаңда. Привет дейді. Әр тілді айтпайтын ба еді? Қачқа ма, мачқа? Зарядын заводтан шыққан кезде толтырып жүріп. Бүкіл тілде айтады ғой, қытай, кәріс, япон, қазақ. Ал қазақ тілі айтпайды, орыс. Қытайдан таңдайым бар, рус. Қазақстан таңдаймын нәрден. В общем, қазір достар таңдап, настройка істеп аламын. Сау болды күн. Ей, ұнайтынды 23% уверенді болдым. Себебі цветі де сенің ұнататын цвет. Бұл 2023-тің ең алдыңғы подаркасы болды. Сыйлығы болды. На, 12 Pro Max-ты Жасминге береді шығармыз, иә? Жасминге шығармыз көреміз. Онда бірақ планшет бар ғой. Бірақ иә, онда планшет бар. Розовый коробка ойлап қағасың, беремін дейсіз ба? Бірақ сондай болса қуанады ма ең? Иә, бұдан мың есе құны қуанады. Бірақ мынау да, мынау енді. Бұл да болады десей. Потолок қой. Ол енді өзгеше вайп қой. Саған, сен айфон 11, сен 4 жасарға айфон 11 бар болсын. Жетет, айналай, қызым саған. Айфон 11. Сыртынан мамасымен қалды. В общем, достар, маған қатты ұнады. Менің реакциямен қалай шыққанын білмеймін сіздерге. Мен өзім бұл басет түсіп, менің қаншақтан кейін видео түсіріп тұр, не үшін түсіріп тұр. В общем, не андай влог болды маған.
Неожиданный дизайн. Сіздерге видео ұнады деп ойлаймыз. Иә, достар, сіздерге видео ұнаса обязательно. Маған сол видео қатысқан ұнады. Обязательно на видеоға лайк басып, коммент жаза кетіңіздер. Сіздерге де бұйырсын Қытай қалса. Жұғысты болса. Иә, осындай мүмкіндікті беріп жатқан Аллаға сансыз шүкір. Ал келесі видеоларды, в общем, iPhone 15 Max күтіңіздер. Мақтана берген дейсің ғой. Иә. Достар, лайк, коммент басыңыздар және подписаться етіңіздер. Обязательно. Ал, давай, дедушка, пока. Пока, летала. Да, пока. Вы за сотку с Джейн Багал, мне канал.